Keep recalling the word everything. So it keeps opening up without limit. Everything without limit. And the habit of focus or specifying at things, one thing, two things at a time. You focus on anything, you are stuck at that. Keep recalling everything, so it is a great compassion together with everything. In a way that not grasping, both grasping and not grasping, all the same, everything. Everything. In a way that you cut both cut and not cut, all the same. Not grasping, both grasping and not grasping. So it dissolves, release the release all together at once. What is left to do is just to have great compassion thought and become expert, master the great compassion thoughts. So when it is everything, always together with not grasping, both grasping and not grasping, from not grasping, both grasping and not grasping, always not grasping, both grasping and not grasping with everything, from not attached, both attached and not attached, from cut, both cut and not cut, all the same, as always, with everything. Master this thought of great compassion. Every time you recall the sentence, this great compassion sentence, it shines out all together at once. From not grasping, both grasping and not grasping, with everything, all the same. From not attached, both attached and not attached, all the same, everything. From cut, both cut and not cut, all the same, with everything. Master this. Don't focus on anything or specify. You are stuck at just that. That is the habit of focus on, concentrate on, sleeping, walking. We have a lot of that habit. So we have to keep on using the word everything. We call the word everything, and it will dissolve the habit of focus, of concentration. From not grasping, both grasping and not grasping, all the same. It is something without limit. From not grasping, even the non-grasping itself. From not grasping, both grasping and not grasping, all the same. From cut, both cut and not cut, as always. Everything. Keep recalling everything, so you won't focus here, there, or anything. Every time you focus, you dwell, you sustain and stuck. Open up widely, expansively. I told you the lotus has bloomed out and let go of that blooming. So open completely.
and together ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ from cut both cut and not cut together with everything ไม่เอามันทั้งเอา from not grasping both grasping and not grasping simultaneously with everythingไหม้ก็ไม่มีขอบเขตไปเลย cut without limits สิ่งที่มันไม่มีขอบเขต it is something that has no limit นั้นอยู่ so don't keep focusingไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ cut เนี่ย both มัน cut คือทุก and อย่า not ง cut นะมันคือทุกอย่าง that means everything covers everything มันคือทุกอย่างลูกไหม้ is everything cut both cut and not cut that is everything นั่นแหละเนื้อหาแห่งมหา that is the essence of great compassion มันก็จะดับล้างช่วย and it will ไปตาม extinguish นั้นเลย for everything สรุปจบช่วยกันไปตามนั่นแหละ make conclusion and it will help dissolve everything ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยมันคือทุก cut อย่าง both cut and not cut that is everything มันคือทุกอย่างลูก it is everything เรียกว่ามหากรุณาแห่งการจบตัวจบช่วยกันยุ that ติ is ตัวยุ the ติ great compassion to end the ending stop the stopping all together everything มีเกี่ยวมันทั้งเกี่ยว not ไม่ relate เกี่ยว both เนี่ยมันก็คือทุก relating อย่า and ง not relating that is everything และนั้นที่ให้ไปเนี่ยมัน so what I have given you มหากรุณาทั้งนั้น is all the ให้ essence ไปหา of great มหากรุณา compassion ให้ไป I มหา have กรุณา given you so that you have great compassion to the samsara to everything I give you so that you can give ฉะนั้นก็บอกแล้วบอกอีกว่า so I have told you over and over everything the word everything is a great compassion thought ทีนี้พอจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา so เหมือนกัน from มัน it ก็ not grasping เรียก both ว่า grasping and not grasping all together with เป็นม everything หาดำริแห่งการดับล้าง That ว่าง is ล้างนั่นเอง a thought a great thought การดับล้าง of extinction of emptiness that dissolved a dissolution for everything แล้วถ้าทุกอย่างอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สรุปล้างไปด้วยเนี่ยแล้วมันจะค้างอยู่ตรงธรรมะทุกอย่าง that every time you recall the word everything without making the conclusion ค้างเลย it will stuck at ยัง just ไม่บานทิ้งบาน everything ค้างอยู่ it's like it is a lotus that is bloom without letting go of the blooming so every time you recall the word everything you have to make a ไหม้ conclusion มันทั้งไห to ม้ dissolve ทั้งไม่ไหม้เหมื everything อนกัน cut both cut and not cut all together at ทุกอย่า once ง everything everything อย่างนี้อนุภาพของการดับล้าง That มันจะ is เสถียรกันไปหมดเลย when the power of extinction will be balanced throughout แล้วมันจะหมดตัวยุ่งเลยไม่มีตัวยุ่ง and ตัวยุ่ง there is no more ทุก trouble อย่างมันคือไหม้มัน no ไหม้ more mess ทั้งไหม้ทั้งไม่ when ไหม้ everything มัน is ก็หมด cut ตัวยุ่ both ง cut แล้ว and not cut there is no trouble in any ตัว way ยุ่งเนี่ยมันก็ไม่ไหม้นี่แหละ a trouble comes from not cut มัน
จากไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ If it is from cut, both cut and not cut, throughout, there is no trouble. ไหม้มันทั้งไหม้ Cut, both cut and not cut. ไม่ใช่ไปคอยไหม้คอย It isn't about trying to cut or not ไหม้ cut. มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยไม่ใช่ไปคอย Cut, ไหม้ both cut คอย and ไม่ not ไหม้ cut doesn't mean that you keep on trying to cut and not cut. Not grasping, both grasping and not grasping. Doesn't mean that you constantly try to grasp and not grasp. Not grasping, both grasping and not grasping isn't about trying to grasp or not grasp. It isn't about trying to cut or not cut. To cut, both cut and not cut doesn't mean to try to cut or not cut. It isn't about keep on cut or not cut. To cut, both cut and not cut isn't about trying to cut or not cut.
That is it. Cut both cut and not cut. No more trying to cut and not cut. It will happen automatically. Cut both cut and not cut. So there is no more trying to cut and not cut. And it will become the dissolution without a trace. ไม่ใช่ก็ไม่ใช่มันทั้ง Do ใช่ not ทั้งไม่ใช่ identify, not identify, both identify and not identify. ไม่ก็ไม่มันทั้ง Cut, ไม่ทั้ง cut ไม่ both ไม่ cut and not cut. ถ้าไม่เอาก็ไม่เอา Not ทั้งเอา grasping, ทั้งไม่เอา not grasping both, grasping and not grasping.